Aumenta también ataque cerebrovascular, los microinfartos cerebrales y acelera también el proceso de demencia. No dormir bien incluso aumenta los factores, aumenta la hipertensión, aumenta el daño del endotelio de la pared y por lo tanto aumenta el envejecimiento. Los factores de riesgo cardiovasculares conocidos por todos son, como todos sabemos, la hipertensión, la diabetes, el tabaquismo, el sedentarismo, la obesidad, pero además hay otro que no consideramos mucho, que es la apnea del sueño. Si todos estos factores de riesgo no los consideramos todos juntos, se produce un deterioro cognitivo.